Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si ngkelengi Tuhan. Meriah ukurta i bas wari enda, bengket me kita ku bas wari si pemena kebaktin pekan doanta. Aminna gia erbage-bage perbeben si man alanken, kinitekenta ngerana maka Dibata labo pernah nadingken kita. Erkiteken si e, turah lalap ketedehen ate jumpa ras Tuhan, baik arah goge Pustaka Si Badia, bage pe arah pertotonta. Si jadi tema pekan doanta wari si pemena enda e me, ertoto alu meriah ukur. Mari si dage pesikap ukurta guna bengket ku bas kebaktin enda. Sipindo lebe gegeh man Tuhan arah pertotonta. Mari ras kita ertoto. O Dibata kami si ni bas Surga, isehken kami bujur man baNdu. Banci ka kami kerina si ertugas guna ersikap, guna ngelai perpulungenNdu i bas berngi wari si pemena kebaktin pekan doa GBKP Runggun Batang Serangan enda. Kerina kami serayan Tuhan ras kerina perpulungenNdu, subuk i bas gerejaNdu ras i bas rumah kami masing-masing perpulungenNdu. Kerina kami enggo la ersikap guna erkebaktin ras begiken kataNdu si arah kemahenNdu nari si ngelai Pendeta Tanda Pinem. Pekan kebaktin pekan doa GBKP si pemena enda silakoken kami lewat komunikasi IT i bas aplikasi online. Banci kerina si enggo sikap, si ertugas, banci erdalan alu mehuli. Enda me pertoton kami man baNdu Tuhan, isehken kami gelah min kami metunggung ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari, sasap min salah ras dosa kami. Bujur Bapa, bujur Tuhan. Amin. Mari kita rende Kitab Ende-enden nomor 20, ayat si pemena saja. Reh kam min. Reh kam min, reh kam min, dahi Tuhan si mbelin, reken baNa ras pujin, dahi min, dahi min, dahi min. Kebaktin pekan doa wari si pemena enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kenca ieteh Daniel maka perentah e enggo isahken, Mulih ia ku rumahna. I datas loteng rumahna e lit sada kamar, jendelana ngala kempak Jerusalem. Bagi semalna, erjimpuh ia i je ertoto man Dibata telu kali sada wari, janah jendelana talang. Mari sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 202 ayat si peteluken, Ernalem Gelah man Yesus. Mari ras kita ertoto guna megiken Kata Dibata, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, Kam si Mada Kuasa. I bas paksa enda, Tuhan, enggo kami sikap lako megiken KataNdu i bas wari si pemena Pekan Doa GBKP enda. Bapa, reh dage Kam ku bas pusuh ukur kami. Metunggung atanlah kami lako megiken KataNdu. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan. Kuasai, bereken gegeh kengasupen man kemahenNdu enda, lako nehken KataNdu. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan, sebab kami enggo sikap megiken Kam. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas wari si pemena Pekan Doa GBKP tahun 2021 enda, ibuat i bas kitab Pilipi 1 ayat 3 seh ayat 8. Nina Kata Dibata iogeken man banta kerina. Pilipi 1 ayat 3 seh ayat 8, nina Kata Dibata. Pertoton Paulus kerna si ngoge suratna. Kuinget kenca kam, kukataken bujur man Dibatangku erkiteken kam. Tep-tep aku ertoto kerna kam kerina. Ertoto aku alu meriah ukur. Nginget kuga kam nampati aku i bas dahin meritaken Berita Si Meriah, tangtangna nari seh genduari. Bage pe tek aku maka iterusken Dibata nge dahin si mehuli si enggo ibenakenNa i bas kam, seh ku warina Kristus reh mulihken. Kuinget kam lalap, janah patut nge bagenda penggejapenku kerna kam. Sabap kerina kam enggo ras aku ngenanami lias ate si ibereken Dibata man bangku. Subuk genduari, asum aku i bas penjara, bage pe nai asum aku bebas denga, mpertahanken ras mpeteguhi Berita Si Meriah e alu tutus ate. Tuhu-tuhu, tedeh kal ateku nandangi kam kerina, alu keleng ate si rehna i bas Kristus nari. Dibata saksingku, maka kai si kukataken enda la guak. Sehna i jenda kata Dibata enda. Syalom. Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, man bandu kerina perpulungen si radu ras kita i bas pekan doa wari si pemena enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Misalnalah, tupung lit waktunta guna nginget atau mengenang peristiwa masa lalu kita, kira-kira peristiwa kai nge si rusur si inget yang sering kita kenang? Apakah peristiwa yang menyenangkan atau peristiwa yang menyakitkan hati kita? Biasana apai nge si rusur si inget, yang menyenangkan atau yang menyakitkan? Mungkin kalak deba ngatakenca yang menyenangkan atau yang lain lagi mengatakan yang menyakitkan. Banci jadi awalnya peristiwa yang menyenangkan yang kita ingat. Tapi dungna jajat teringet ka kejadin si erbanca tangis, melas metakal, melimbar metakal. Karena yang berkesan di dalam hati kita seringkali adalah yang menyakitkan. Itu yang lebih lama tinggal di dalam pikiran kita. Nah, perpulungen si nikelengi Tuhan, surat Paulus man perpulungen Pilipi enda isuratken Paulus tupung ia i bas penjara. Ndai enggo sioge i bas Pilipi 1 ayat 7. Ada waktu i bas Paulus guna nginget kejadin-kejadin si enggo lepas. Amin gia Paulus nginget masa laluna, Paulus labo sekedar bernostalgia. Adi sipepayo kitab Pilipi enda, kita banci meteh maka kenca Paulus nginget peristiwa masa lalu, yang muncul adalah mengucap syukur, ngataken bujur, dia berdoa, dia mengajar, dan menasehati perpulungen Korinti. Nah, enda yang kita lihat, jadi bukan hanya sekedar bernostalgia tentang masa lalu, tapi ada misi yang dilakukan Paulus dari mengingat masa lalunya. Paulus tetap nginget kejadin si erbahanca meriah ukur. Ya, jadi bukan tidak ada masalah di dalam kehidupannya. Kalau kita baca tadi Pilipi 1 ayat 7, justru Paulus lit i bas penjara. Berarti ada masalah memang yang dia alami. Lit perbeben si paksa jadi i bas ia. Tapi Paulus lebih mengingat peristiwa-peristiwa si erbahanca meriah ukur, ngataken bujur. Permasalahan hidup tetap ada. Tapi lebih banyaklah kita mengingat dan mengenang hal-hal yang mendatangkan sukacita. Sekali nari, permasalahan itu tetap ada. Tapi lebih banyaklah kita mengingat dan mengenang hal-hal yang mendatangkan sukacita dalam hidup kita. I bas membangun relasi, lebih banyak kita mengingat kebaikan sahabat kita ketimbang permasalahannya. I bas kita membangun relasi sada ras si debanna, lebih mbue kita nginget si mehuli. Bahkan lit si ngatakenca nina bagenda, "Inget dingen ukuri perbahanen si mehuli si lakoken kalak man bandu. La padah inget-inget dingen ukuri kal perbahanenndu man kalak si deban." Lebih banyak kita mengingat dan memikirkan apa perbuatan baik yang dilakukan orang lain kepada kita, ketimbang mengingat-ingat dan memikirkan perbuatan baik yang kita lakukan kepada orang lain. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kai si nilakoken Paulus enda? Labo nuduhken maka Paulus lari dari kenyataan betapa sulitnya hidup ini. Ketika kita mengingat yang menyenangkan kita, bukan berarti kita lari dari kenyataan. Tetapi itu adalah obat bagi jiwa yang mengalami kesulitan. Terlebih mengingat dan mengenang yang membuat sukacita, merupakan kesaksian bagi jemaat Pilipi. Paulus mengatakan bahwa dia ada di dalam penjara, tetapi justru dia bisa mengingat, mengenang yang mendatangkan sukacita. Ini kesaksian. Man banta pe e jadi sada kesaksian bahwa Paulus dalam masa sulit sekalipun dia tetap mengingat, berpikir, dan melayani orang lain. Amin gia ia i bas keadaan sulit pe. Enda me si icidahken man banta. Kuinget kenca kam, kukataken bujur man Dibatangku erkiteken kam. Tep-tep aku ertoto kerna kam kerina, ertoto aku alu meriah ukur. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Kai nge si inget Paulus kerna kalak Pilipi? Apa yang diingat Paulus tentang jemaat Pilipi ini? I bas bahan khotbahta enda icidahken man banta kerna Paulus si nginget kiniulin perpulungen Pilipi. Paulus tetap nginget dingen gejapken perpulungen Pilipi si nampati Paulus i bas meritaken Berita Si Meriah. Ikataken Paulus tangtangna nari seh i bas paksa ia lit i bas penjara, bage pe Paulus yakin perpulungen Pilipi akan melakukan si mehuli seh ku warina Kristus reh mulihken. Ini keyakinan Paulus. Dia ingat kebaikan jemaat Pilipi yang sudah menolong dia meritaken Berita Si Meriah e. Bukan hanya dulu, sekarang, tapi nanti sampai kedatangan Kristus mulihken. Perpulungen si nikelengi Tuhan, biarlah kebaikan kita bukan hanya ketika saat kita bersama atau saat kita berjauhan, tapi biarlah kebaikan itu terus berlanjut sampai kedatangan Kristus kembali. Paulus nginget dingen ngataken bujur. Erkiteken Paulus ras perpulungen Pilipi sudah bisa bersama-sama ngenanami lias ate Dibata. Inilah yang menyenangkan dan diucapkan syukur Paulus. Erkiteken berita, erkiteken kata Dibata, erkiteken Injil, Paulus dan jemaat Pilipi bisa bersama-sama ngenanami lias ate Dibata. Bukan hanya dia, bukan hanya jemaat, tapi bersama-sama merasakan lias ate Dibata. Enda me keriahen ukur, enda me pengataken bujur Paulus. Bahagia itu bisa nikmati bersama. Bahagia bukan ketika saya hanya berbahagia. Paulus bersukacita ketika dia dan jemaat bisa sama-sama berbahagia. Itulah kebahagiaan kita, ketika kita dan orang lain bisa sama-sama berbahagia. Penggejapen si radu ras ngenanami lias ate Dibata erbahanca lit hubungen si mehuli antara Paulus dengan perpulungen Pilipi. Karena berita Injil, ada perasaan kasih yang mendalam antara jemaat dan Paulus. Karena kita satu di dalam Kristus, ada hubungan yang baik satu dengan yang lainnya. Paulus ngatakenca, "Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina." Kebersamaan, kiniersadanta i bas Kata Dibata, erbahanca tedeh ateta guna sikeleng-kelengen. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Paulus labo sekedar nginget dingen ngataken bujur kerna perbahanen kalak Pilipi. Bage ka pe ia ngataken bujur erkiteken lias ate Dibata, si enggo banci inanamina ras-ras ras perpulungen Pilipi. Tapi Paulus ertoto alu meriah ukur. Enda me si jadi pokok renungenta. Nginget kiniulin kalak ras ngataken bujur kerna lias ate Dibata me si erbahanca kita ngasup ertoto alu meriah ukur. Adi temanta ngatakenca ertoto alu meriah ukur, bagaimana kita bisa sampai pada waktu berdoa dengan sukacita? Dari apa yang dikatakan Paulus, lit dua i je. Si pemena, inget kiniulin kalak, kataken bujur kerna lias ate Dibata. Enda me si erbahanca kita ngasup ertoto alu meriah ukur. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Arah invokasionta pe kita banci ngidah kuga sikap Daniel kenca ibegina aturen si melarang kalak beribadah ntah pe ertoto man Dibatana. Daniel tetap beribadah. Daniel tetap berdoa, sekalipun sudah ada ancaman terhadap hidupnya. Ertoto bukan lagi sekedar rutinitas, tetapi berdoa enggo jadi darah daging, enggo jadi karakter kegeluhenna, karakter imannya. Sehingga keadaan apapun tidak lagi membuat dia gampang terombang-ambing, berubah karakter, sipat biakna ertoto. Enda me si idah kita i bas kegeluhen Daniel. Berdoa itu sudah menjadi darah dagingnya, biakna, karakternya, sehingga keadaan apapun tidak lagi mudah merubah sikap karakter Daniel yang berdoa. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Paulus dan Daniel berdoa i bas keadaan yang sulit. Sada, Paulus i bas paksa i penjara. Daniel ertoto, tetap ertoto amin gia lit ancaman ku bas kegeluhenna. Bagenda me arah pekan doa wari si pemena enda. Kita tetap isingetken, tetap ertoto kerna kerina situasi kegeluhenta. Terlebih i bas paksa pandemi enda. Adi kita isungkun, kuga kita banci ertoto alu meriah ukur? Bagaimana kita bisa berdoa dengan sukacita? Ingat kebaikan-kebaikan yang kita alami dalam hidup kita. Ingat lias ate Dibata si lit i bas geluhta. Enda me si erbahanca kita banci ertoto alu meriah ukur amin gia situasi sulit genduari enda. Sama seperti Daniel, berdoa bukan sekedar rutinitas. Berdoa itu adalah biak karakter kita. La erndobahen situasi kai pe si lit, la ngolangi kita guna ertoto man Dibata. Dage perpulungen si nikelengi Tuhan, ertotolah kita alu dem keriahen ukur, seh Kristus reh mulihken. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas berngi si pemena enda, sada bagin i bas pustakaNdu enggo iogeken kami, lako pegejapken, ngingetken man kami, guna tetap ertoto alu meriah ukur. I bas situasi sulit pe, tetap kami ngasup ertoto. Bali ras Paulus, bali ras Daniel, si tetap ertoto, sebab e kin biakna, e kin karakter kegeluhenna. I bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i belang-belang doni enda. Ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh Idurus si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluhuriken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kam kundul kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, seh me paksana kita ersikap guna nehken persembahen pengataken bujurta. Mari sibegiken Kata Dibata kerna persembahen pengataken bujur. Nina Kata Dibata, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini." Tupung kita nehken persembahenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 343 ayat 1, Pasu-pasu bas Tuhan nari. Tetap wari bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita i bas pertoton kerna persembahen, raduken ras pertoton sapatta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, Kam si Mada Kuasa. I bas paksa enda perpulungenNdu enggo nikapken persembahen pengataken bujurna man baNdu. Kam kap si ngidah meteh isi pusuh perpulungenNdu. I bas paksana iendeskenna lako jadi persembahen pengataken bujurna man baNdu. Ngena ateNdu, Bapa, ialokenndulah, jadilah persembahen enda persembahen si merim, si mehuli i adep-adepen Tuhan. I bas paksa enda, i bas berngi si pemena, Pekan Doa GBKP tahun 2021 enda. Ertoto kami, Tuhan, kerna bangsa ras negara kami. I ja Bapa, i bas paksa genduari enda, kami idenden denga pandemi COVID-19. I bas piga-piga ingan ertambah-tambah pandemi enda, Bapa. Tuhan, bereken gegeh ukur man pemimpin-pemimpin bangsa kami, guna terus ngaturken subuk protokol kesehatan, bage ka pe proses vaksinasi. Erbage-bage kebijaken si ilakoken pemimpin bangsa kami, bereken ukur kengasupen man bana guna ngaturken kebijaken-kebijaken enda, Bapa. Bage ka pe kami kerina rakyat banci patuh, saber, tekun ndalanken kebijaken-kebijaken enda, Bapa. Gelah banci pe kami kerina memutus penyebarluasen COVID-19 enda. Tuhan pe si masu-masu tenaga kesehatan, dokter, perawat, rumah sakit-rumah sakit, si erdahin khususna i bas menangani korban virus corona enda. Tuhan si masu-masu, si mereken gegeh, gelah tetap ia erdahin alu mehuli, alu setia, janah ia pe lit i bas sehat mejuah-juah. Tuhan Dibata, Kam pe si mereken ukur kepentaren man pemimpin bangsa negara kami. La hanya rukur kerna kesehaten, tapi banci pe rukur guna mpegegehi pengasup kami i bas menggerakken perekonomian kami, Bapa. Gelah i bas situasi sulit enda pe, banci kami bangkit, megegeh i bas ndalanken perekonomian kami. Bage ka pe i bas keamanen, Tuhanlah si masu-masu pemimpin kami i bas mengelola keamanan i tengah-tengah bangsa enda. Tuhan Dibata, ertoto pe kami kerna situasi bangsa negara kami. I bas piga-piga ingan terjadi bencana alam, bencana non-alam, bage ka pe bencana sosial, perubaten, perjengilen. Bapa, mindo kal kami, Kam Tuhan si memulihken keadaan enda, memulihken keadaan kesadaren kami kerina, guna bangkit, ersada, erdame i bas situasi bencana si jadi bas kami. Tuhan Dibata, ertoto pe kami kerna kerina ngawan ni perpulungenNdu, subuk orang tua kami Zaitun, Moria, Mamre, Permata, anak-anak kami KAKR, bage ka pe serayanNdu kerina, pendeta, pertua diaken, pertua diaken emeritus, guru-guru sekolah minggu, pengurus kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu, subuk i bas tingkat runggun, tingkat klasis, bage ka pe i bas moderamen GBKP. Kam si mereken kengasupen kami guna ersada arih i bas ngalaken situasi enda, Bapa, gelah tetap paguh kiniteken kami. Tuhan Dibata, i bas paksa enda pe erpengarapen kami man baNdu, mindo pemasu-masun Tuhan, pengarak-ngarak Tuhan. Nandangi senina dingen turang kami, si paksana ndalani perawaten, ndalani pertambarna pemulihen kesehatenna. Ertoto kami kerna kekelengen kami, Nande Melsi beru Sihombing, Nora Emeritus Nande Sri beru Milala, Nande Basir beru Siregar, Nande Nita beru Sembiring, Pertua Simson Brahmana, Nora Pertua Nande Heber beru Sitepu, Pertua Bapak Heber Sitepu, naras diaken Bapak Enji Ginting, ras diaken Nande Enji beru Bukit. Kekelengen kami Nande Hartama beru Tarigan, Nande Frans beru Sebayang, Nande Anna beru Kaban, Sepuh Ginting, Nande Adi beru Singarimbun, Nande Diego beru Milala, Nande Junaidi beru Ginting, Bapak Karina Ginting, Nande Surung beru Ginting, Bapak Andi Ginting, Nande Debi beru Ginting, Josep Sembiring. Bapa, i bas kerina situasi keadanna, i bas pertambarna, Tuhanlah si ngarak-ngarak, si nuduhi dalan. Tuhan tetap si mereken semangat, janah ipasu-pasuNdu kerina usaha si ilakoken keluarga. Pengarapen kami enda mereken kesehaten, mereken kesembuhen nandangi kekelengen kami enda. Bujur Tuhan, i bas lias ras keleng ateNdu. Bagenda me Bapa, iendesken kami kegeluhen kami man bandu. I bas wari si peduaken pe, seh kari ku bas berngi si pepituken, tetap kami banci ngikuti pekan doa enda, gelah radu ras kami iperlengkapi, kuga kin kami terus-menerus ertoto i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, kerina perpulungenndu, serayanndu, si muat bagin i bas kebaktin pekan doa berngi si pemena enda, Tuhan si masu-masu kegeluhenna. Bagenda me Bapa, iendesken kami kegeluhen kami, i bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Mari dage radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 270, ayat si pemena, ermengkah ras ertoto. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nilemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.